Ja päris kindlasti ka see hoone, kus me täna oleme, nii-öelda botaanika ja administratiivhoone, siia saavad ju töötajad endale ruumid, siia tuleb raamatukogu, siia tuleb teadlaste jaoks ruumid, siia tuleb herbaarium ja ka töötajad saavad lihtsalt omale riietusruumid. Peale selle on siin töökojad, kus siis on võimalik hoida erinevaid masinaid ja ka neid natuke putitada kui vaja. Aga see veel ei ole kõik, et sellel aastal kusagil suvel juunis, ma arvan, me avame ka siin palmimaja, mis on meil samal ajal praegu oli remondis. Nii et siia valmib kaks hoonet. Peale selle on veel siin rekonstrueeritakse vetesüsteemi. See on küll nüüd botaanika ja territooriumil. Aga praegu on meil projekt valmis ja tuleval aastal ma loodan, et hakkame ehitama. On Kadrioru pargis orangerii. Ehk siis samamoodi võiks öelda Kadrioru pargi haldushoone, kus siis töötajad saavad endale ruumid ja kus on võimalik ka õppetööle tähelepanu pöörata nagu siin botaanika aiaski, aga siin käib ju palju inimesi, kes siis käivad loodust vaatamas ja siin ka õpetatakse ja koolitatakse neid inimesi. Noh, loomaed on juba saanud endale uue administratiivhoone mõned aastat tagasi. Sellel aastal me veel avame kesklinna kalmistu lähedal siis uue kalmistumaja, nii et päris palju sellel aastal nagu valmib hooneid, mis lähevad linna töötajate tarbeks. Kui nüüd 60 aastat saab sellel aastal botaanika aiast rajamisest, et ta töötas siiamaan ju rendipindadel, et me oleme ju tegelikult endis Eesti presidendi Konstantin Pätsu maadel endistel ja need ka hooned, mis siin kasutusel olid siis renditud tema perekonnalt. Nüüd me saame oma hoone ja noh, loodame, et järgmised 60 aastat ei ole vaja seda väga remontida seda vaja. Siin on avamaa põllud, nii võib öelda, ehk et ka on võimalik siin ju kasvatada linnahaljastuse tarvis suvetaimi. Lisaks on siin suurepärane roosiaed. Siin on põnevad liigid kogutud puudest, puude liigid on väga põnevad ja loomulikult ongi siin botaanikaed ongi kollektsioonide kogumise koht. Kogumise asutus. Sellepärast, et nii mõnigi liik, mis on hävimisohus, on siin nii-öelda varjul, seda see võib vast öelda. Aga lisaks linnarahvale on kindlasti oluline botaanikaed ka vabaja veetmise kohana, sest et botaanikaed paikneb ju suurepärases looduslikus asupaigas. Siin on Pirita jõe käärus oleme ning ümberringi on kena männimets ja see Pirita jõe ürgoru maastiku kaitseala kindlasti loob ka omaette tausta, nii võib vast öelda. Ja mitte kaugel ei ole ju meile väga oluline metsakalmistu, kus on maetud meie kultuuritegelased, ehk et see kant, kus me siin oleme, on mitmes mõttes oluline kultuurikoht, kultuuriasutus kõik kokku vast, võib niimoodi öelda kultuurikeskkond. Ja botaanikaias, mis minule ka väga läheb korda, on suur herbaarium kollektsioon, et siin selles uues majandushoones on suurepärane võimalus ja head tingimused selle hoidmiseks, säilitamiseks, aga ka täiendamiseks, sest et botaanikaed ei ole mitte lihtsalt üks aed, kus kasvavad taimed, vaid on ta kahtlemata ka teadusasutus. Kas ja sellel juurde ehitusel on ka oma koht kasvuhoonete jaoks? No kaudselt loomulikult iga majandushoone omab tähtsust kogu kompleksile, sellepärast, et siin on ka töötajatel suurepärased tingimused riietumiseks, lõgastumiseks ja töötegemiseks, aga lisaks on siin ka võimalik ettevalmistada laboris teatud töid, mis ka botaanika aias kuuluvad asja juurde. No tõesti, täna oleme siis Tallinna botaanika ja majandushoone Sarika peol, mis siis tähendab seda, et maja on valmimis järgus ja sellel aastal saab siis tõesti botaanika ja nii-öelda personal kui ka juhtkond kolida siis uude majja, kus siis nad saavad luua
meie ühiskonnale olulisi vaateid nii taimeriigi poole pealt, meditsiini poole pealt, sest ikkagi ju meditsiinist tulenev roht on ju, tuleb ju meie kõigi siit keskkonna käest, ehk Tallinna botaanikaaiast. Ja mul on tegelikult siiralt hea meel, et üle 20 aasta lubatud majandushoone saab botaanikaaial nüüd valmis ja töötajad saavad rahulikus keskkonnas töödata, mis on kaasaegne ja kindlasti ka külalistele huvitavam.